Upgrade RAM. Di upgrade, ditambah, dinaikkan RAM-nya. Cara bongkarnya, baterainya dibongkar dulu. Setelah baterai dari keyboardnya, kalau tinggi pahayalannya kalau RAM-nya mana Kang? belum dipasang. Nanti dipasang gitu ya? Siap. Ini harddisk Oh itu harddisk, RAM-nya mana? di belakang. Nggak lewat lagi. Cepet tembak. Baterainya kan di kanan sini bawa aja ke sini Pak kalau ada masalah. Mudah-mudahan lancar. Ini Pak di sini tadi sini nggak apa-apa. Mobil macet gas-gas sama dia. Ini Ram. Gas-gas sama Yang mana? video call. Min. Min. Salah pangkalan. Ini RAM lamanya. Cari apa Pak? Cari apa? Ada kayak ini. Yang foto. Pak interlesnya. Pertama lihat tanya. Tanya. Bang Min, cinta gini ready nggak kita? Nggak kan? Nggak ready Bang kita mah. Jadi RAM baru nanti dipasang di sini lagi gitu ya. Itu cara mengupgrade RAM. Ini warnanya ngaco ya kan? RAM barunya dipasang. Masalah kali Oke, terima kasih.